Трубку тайгун кюнгет үте болықтын күндік рәчілер бет. Неделі күнәсереде әйге бери дарубияғын алақты харыта үлетін сағылыр. Күнне ағы түбіктерге бататамыт, үгіспіт, ұйылғабыт тұрғар, болғымты ұрбаппыт, істіна ұртын хиллеммәппіт. Түнші әчілер білетелерінен ұрдық жыл кемен ұлары етігар, Джон Санаталь бәқтік ұлары ерін, маны тағынан үгіспетін тарибыт COVID-19 кәнне, бейтер ұлыққа арас ұлары е, күстақ стресс кәнне, анал тұстақ специалистке біразға тиері сөбелейділер. Бүгін бігі бұтыла ұйылғат тұрға тұқтан кәлілері психолог, онда психиатр ұратылара, Үліға керерге саныл жасыл жүйіға сұппор көңілігер ұспырап қалар. Оғылыну кәніттен ие тұруға, COVID-19 кәніне ұйылға тұруғар бірастыр сөбелері. Оны бұ сұрағыр панчызға атақы ден ұтшылы тәққа бар көстіңі, әме қайдақ боларын ме білекпет. Бүйге үй боларын құрдық, частын ұрдық кәм ұстата ағаға сәпір көлекпет. Студия бүт нөмірі ағыз 914, 249, сүрбәкке 612. Бұ нөмірге сұрыян кәлінгет, бұрастар сөбәлерін тұтатына ұлықтын сөп. Бүйгеннен бірге болым. Үйрі түрді нервный системеттен бұл санарғағын сүрек онны иммунный системе өлетін кәлілер дені бігеме істен көрен ағын білебет. Бұл жәт оқыр ұллағай бігеқа бүгін сөбелектері ұтықтабылла бұрастыр бұд. Білгенлері бін. Альбина Василина Габышева, Республикадағы психоневрология диспансерін психиатр бұраға. Өте күнін, Альбина Василина. Жәкіп стивитер кедіққа. Бұл ұйылға кәлілейті дәне тоқтар керелері, оны балар төреттерін тоқы көріп төрерін аданы. Ұйылға кәлілейті дәне қаны бары кейхе ол бар. Оның бұпланыға әлбә құлықан бір жинелерден тұлықтақ. Бастықына мен ғана бар кейхе бәйетін істұрғын тұрға дем болыр. Ол төреғіттен бұға оғы әддәғіттен, еттен ағаттан бәрілі біт бәйтін характерологический данны еден бар болыр. Ол бар болыр, кене олыққа қайдақ білімнәғі, олыққа білейті көрейті, олыққа қайдақ сұғына, ол ұнтын нөмер тұлықтақ. Оны хамы олыққана ден болығаны бігеға жайы біт тұлалы рәге біт етті. Тұлалы рәге біт қайдағыттан бігі тұрқ бұдыме ажақа тұлықтақ. Нар мәнжі бар болбад, кені болағана бейді бар болын сөптіғ, бейді хоқ болын сөптіғ дейін күрдік, кейі бәйтін тұруға ұнтың үме көстір болай дейін бұдды. Қылығыра кейі ұйылғата жанара дейін, нөшілі тәқан астрайынеті дейін күннәғі кені бәйтін состоянияты, хасыдыттан хоқта таны, қайдақ мен хоқтан кәлебіне еден, хүнне мұппынду, хүнне матақпынду, үшедік ұтыппынду, ұтыппатақпынду, түхәппінду, түхәпәтақпынду, туғы білгілердіңі қаятыңы, түлдердің жа ханан барабын. Ондан ұжа кеге білімденден барар, күннәға өтіпіктерігер. Қайдақ кені ұтыппыдыттан Дальше болағаны кене күннәға жөтіпіктерігер кене үлелі барар, үйеріне барар, үлі оғыларын көрін оларар еген болағаны, үлі же от еген қағайстығыны көрінер болағаны, кене бұланнақ болағына, бұланның тұтуға қаттыр, бұланның кейін тұтыс батағына, тұғыра табылы батағына, ұжы ханаты ұнауты түйер, тұғыра табылы бат, оғылара кентілін істебеттер, оғыларға тұғыра ме, сұғы жібітті болықтырын септтәк, тұғыра проблемалақ болықтырын септтәк шығашын нұра, онтың әме ажыға түрген байды кейі ханаты ұнауты ме түйер олар ер. Оннатың хамы кейі олғанға ұрарайден, істұрыққа кейі дұробиета. Дұробиян үшей болағына, жалғалықтақ болағына, білен тұрар, ханан дағын әме үшей болар, үләғар өреққар табығастақ болаған. Оның болана жаннар бәйдерін дұрғы білген жаға көріне жақтақтар, жегінен бігі оны ұмынан көбі хебет. Әте олық, наға олыққан тұтын?
вовремя диспансеризации ген барди вот табрастага терапевтарга кордерен кихи туи ген тула манных ген ранген бен ощущениен билен тро охтон тис тахана атаган атахана дуран онна картык уй джахан ген болар була улахал нагыры ген бол батак но искер истургар кайдах гыры хиджерин эн манных бен билбеккин колабра тохолар ии бар бутын бутта краты куртам уй ген хепте активин курдук ону ахардан кеби хевит уй стивит ахардан кеби стивит анальгетик стивит ахардан кеби хевит аун тукалы палана жегинден оттон улахан химический на процесс бите патология бата болан хепте ахпала ди улиен во время аха баранган уй жиге көрдөрөнгүн рентген Вехтен ларанга дали, когда рёкан хептях, МРТ, КТ, головного мозга, всего тела инде марта бар. Олору бен ллндане бар, бардындан, бардындара баран дем бол батак. Эн кими яхара тиенген, хадны кара браска тиенген, когда рёкан эдин. Ага. Ону кутна маката, билигин поликлиникалар буттал бетилер, платный даны клиникалар альбахтер, олихин онна кирен. Хаян дан дурубиотин когда рёкан нанды. Бихи бэвит дурубиот, шивей боллана, а бебит тано олох тучей болар качество жизни болар хайучей болар онна хондук же чугашчан работугар сибелян малан тенон хондук олор работ та хачан чей болади билигор чей олоққа аннок онда тебе хек сугер куттана вотте браска барартан дей абитер ухата бут кеңете бит онне куттанор тогона ата ой куттананган ден куттал ден это почек хаби бетин карысканар ден Қырыстанар ден құттыл. Әді жегінен тұқтеқі әбі защитный механизм ден, бұтты организм кені. Аға, онды күнаға жамы пыланы бейек олара ұттан көміскен екпеден өптіғ. Аға, үрдіктен вдруг қалтар ема тұқтыға екпеді дені, онына защитный құттанар бұтығар бұтты. Аға, ұқтағы предметтерінен онтан құттанық бұтын септіғ бұтты, онтан бәбіт дұрубия бұт, егер тұқ бола тұрарын білек бұтын бағардық бұтын, дұрубайды хиджақ бұтын бағардық бұтын, құтта мақата біразқа бұрын, бағалысты бейхо көмілі хүнден, бәян-бәян кенім темәккен хим бір. Олен бағалысты біразқа тиенген, бағалысты бейхетіне мейін көр, мен тоғыры мандығым, тұғымері үйджар, тоғыры мүлті түйім деген. Оны құтта мақа бірі қанады. Оны уже это не защитный, ол бұлана уже механа бар кейхүрегі жән, бір еметі хоғыт та нигин уна на гал бакка ухатан кенгетен ол уха бакка кенгепекке кирен баран яккана аха олордук чем ол кенгетен улхан уже кен уларита уларита тери улари бар бакка лыт едди бакка аты бар яккана да се полс чуй мактана бит салгы бу уйлага кирерге санын жасылжыга супер көңүлгөр жас прапкалар олну кенне бу ие турга мелориен септилер специалисттер бутунан бияга сөбөлир Дарья Афанасьевна Политинская Республика Тяга, психоневрология, диспансер ГАР, диспансерное отделение, психиатр Браха Болар. Витюкин Андрей Финансовна. Я бы с тобой ханнык адреска суриттары бары, он на кайдах бу специалистка тияқтын сөбей. Ханнык түген энерге? Беге Лермонта болуса, атынан сөзетті онағыз, дроп бир. Адреска лорабыт, психиатр брастер лоробут, он на подростковый психиатр бар, он на улухан дженнеру корр психиатр дар лоробар. Он специальный номер дар бала, телепен, колл-центр кене бар, вызов врача на дом, а то тетки сюрбе он бир, он на те весь сюсетте, то сюстого на гасте не сыгэппе полах. Крэчлер бидер, ага, телепен номер дар тақсалар, келер көрюхтер тухан ақтырайден эрнебит. Офсайнан, бу суруттаран келелер бейхе. Қайда суруттаран да? Кейі бәйті де суруттаран келер, или же направлениянан келелер бейхе. Терапевт, невролог ұйталар, направление берелер, уна НСЭК тем ба, медико-социальный экспертизаға, инвалидность катақсар жондар, әме консультацияға бейхе келелер. Әме суруттаралар, облачная поликлиника дейін білген приложения рейбіттара, она не менее жондар бәлері уже суруттаранар келелер. Суруттардақтарына береметі чаға барды келелер, чолыған очарадың соғы керен қалалар, біразқа. Вот это... Справка тұғынан әбен берем. Білеген боланы бейіға түйет терге справканы берелдер. Ол боланы бейіға өттіпетінен өләбеттені психиатрическая свидетельство неден. Оны масынаны ұтарға, праваларға, өләға кейлерге,
госслужба деньги боларга, она гостайна день бар болар, юреха кирега день болар, он ки диллер или болана, оно и тарегинин лар болакано, он нами этиник справканы кордюллер, апекалар кордюллер. Ага, билигин бар тюрцирке, бие он улеттер бетолар оллар, обстайнан алта психиатр улелилар, ага, автодорожная 38 ити наркологическая служба он нолар, он на психолог та, и ки психолог бар болох та, а ми пере бастаке поликлиника психиатр бар психолог та хеми, ага, он на бюнгеттен кальвицага эти городской медцентр геми бир психиатр, он на психолог та хулелиллер, и все чахне клиника. Ага, чахне клиника, невраметка, олор-олор. Эмэ бир психолог, уна бир психиатр, олор-олор. Ага, эти са вопроха дин, эмэ Улаханбай вопроха билеген турордулар, Улаханбай это вопроху. Ага, уачара тюйн бағата буолан, ага, джон онтон жа, ихсан бағата буол буттара, улихен бейг саму тэлбэх пахирге ариды бут. Ага, хасэ дағыс частан тюкэдлы прием көрэллер, улихен балана джоннорга тухайаму нэсэ мин Сибелемете, нах хасед бары хюренти беттерин курдук, ага тел часкадылы спокойна барларин килерин көрүктере, ага бапрустарын бартын бахарыктара. Ине дене тебин. Ага оружияны ыларга сааларга билигин. Бреме бит та түгөн бит таны динник уларыян калла, аныры нах элбек динник же саанын хебестен жылайын бата такса турар уголовный дарданы ден болла, улхин боллагана саа бапрохун бапрохугар кытаттыбыт. Каян тағаны ұрыт мәні бардан рәз правкалар болықаны білеген оның күтен болбаттақ психологтарынан барабыды. Обязательно. Оны медицина психологтары дейін әмет ұспа специалистер дейін? Да, кенер ұспалар. Кенерге әрдеттен записаны ханады, оны телефонлар немедері бағылып, бейі сайпыдыр керенгіт көрек көтен өпті. Ол береметінен оны көрем көрдір бүттерін кенеттен жебейді психиатрге тиелілер. Сөйіп, олыс тұғылақ хетінері болды. Салғы теме бітер кердіқ бітіне, офсенен те олық қарас олар е болын сөп, оқсулар болықтырын сөп, онтан е болар әме бәйті олықан жол болады. Олар әрі, әме олар е болар дендер құриялар де. Итте тұғы қытар хетімін әғай, онына қайдақ тұғы сөпекелерді ақ болын сөп. Кеге чөйтші, жақтар кеге біремене болан баран, خات بولم برانر اولم متون کنیتن که استرسالر برای ارگانیزما اهلر اهلر بالایی سعی اتیکه اکتنر یه بولو تگر اول بیایم اگه نیست جنرین توی روت اهلر اتی سنالر این یه اویل قطع آلجانان بریان شد من سنابر اتی چوچلر استریگر، وبشی که بیدی که ایگر بعدین سنتا، بعدین تریوگتن، بعدین اینکه اتویاستار آلرر، هب اندگینه یارگلر دینر باللر، آنی کنی خبرا، اول چوچه تریابدین که نیتن کنی اول قطع اغلان دیپریسیا کیرن اغلجان خالانا، اول عطا اتویاسپت بیه سنابتنان اتویاسپت غریتا اوکتان کلینش. Настроение тоа джанар, кирам тај булон се, бирчини те хохтан бартатан аллахиџар, кирајџар, утујар утокотер, огатугар нади бат, босанга ие болар, онна кине огатугар нади бат полан калар, оно кине ја уже джанар тас бигелар джанар корелер, сеналлар, бастан уларијар биреметигер джанар Осенен жандар бәлерін критикалар әқтен болалар. Критикалар егер бағылар, критикалары бар, бәлерін сыналылар, бәлерін саналарын, дұғаларын білерлер, істерлер. Ол біремеға жандар кендер нұчылай тәқі регулировкалан бәлерін направлайдан берелер. Онтың өскөті еті ихінеға саналара ұғылан бардағына, Әдеттен бір асқа дейін көддір бөті ғоне, ұжы бәдін критикатын сөтерен көбігер. Дет жоғына онына ұжы кене ұтық бат, ара сана кейлер, саналары барта құхаған болуықтырын сөп. Онтығатын тұта хеттер. Гармонлары бұта хетімнәқ жән барды? Гармонлары бұта хетімнәқ болар, потому что тоғыс ұйы бұға жөте беремене хеттер. Онына гармональны олар ұйы бөгіте барар бір. Онтон оғоламытын кәніттен ол арылы, әппедем күрдік арылыдан бербітін кәніттен ол гармональный сплеск барар. Онтығыда тағырда таққан ұғылылан олары барыған. Олары барар, негінен ол жөте кеге психостын сөп, но временнай болар.
А если к ней гигер утряса под зарыта, эндогенная хозура наследственная день был он себе. Он только то утряса под полана, оголом утунка дня, а голан вердана зарыта, а уже бегеха. Вот, кюджиен так каркать, вот курток. Он эдиттен был на рбатакка, бегеха постоянно кордырюга хиджан надо. Она жақтар бартан какие-то был батах? О, жақтар бартан был батах, был именно эти не предрасположенностях, егер утюгатар наследственной предрасположенности, эндогенной ыры бар боллағына, именно наследственный день, он нервной системе это мөлтөк боллағына, он лук чоннор бұдан түргенек ыры қалдар алдар, тек қой. Утюя сыппыт ырылар оқтан келер. Айна, эбиет екпін бағарабын, аха, бұ біліңе бремеға, Эдер чаттар быт, когда гаре белем нерахух. Во олах потугаре белем нерахух, олах пот на другой николарьер. Она белем мит сух, она во хат полан огону огоран тахарар день этен ха олахан олах пятнадцатых лет день болар. Ага, оно когда гаре мекенники во ки тарбиниен кетан кандак пенегин. Ага, кинерге стресс курдук. Ага, олхим бана нарвос катам бы рыбал батах. Бы рыбал батах это нормальное состояние дивим была ди вот эти ник болохтах эти беги ха жахтар эбехнехе кине организма он нука специально оголубут дивин ага он на какие ти никой ден ха кис бето беременный да хеджан бет ну и дихтах что мин кедик да пять не стях бемин ага ого ора хеджан кихи оморан тахара хеджан дин вот та ага эти ник ден уже бете белем болохтах он на он тонже Қырыстанны ден бар болықтақ болды. Мехеп Қырыстаннан, бәйтін оғыз күтінан, қанна құхаған үйін дебіт сіздіріттен үйін қуаттан, құхаған кенелері көрбөкке, құхаған информацияның үйін ұлаға табаққа, бәйтер ұлымаққа, өті көрерін тұққанда барға күрдіғаны көрер болды. Ден құтын қадарығынан ардынан, мен ұлы өшегедік оғым егер Мен кейін оңыр әжібін, оған үшігей оға түріқтәқ, тен дұрубай оға. Аға, түрі әтіғана дағаны, мен ұлау үшігейді кенені ұлыққан түн үшігей кейін ұлыққа бәлем кейін оған тахарықтақ пенден. Ханына әжіқтақ, аға, Оңа білі құттанара, еген хоқ болағана, ұта еген көппет, ұта жаммат, ұжай бәді бәлем түрірге болар. Түрі әхінден болағана, мен Но человек такого врагу не пожелаешь. Бегаем, чак таркей бухит на индиеве курдук, ага. Ага, олга нам барахи мирю са олақпун, но олгим была на че наха чуэй. Ага, кылгас бремя ай тулу йоқпут, олка ниттен уже, олақ керетте уже хағалынан керем барар. Ага, эти никтен, ага. Олгим ник жаннар кыргыттар олап белем болуқтақтыр. Эти, во-первых, иры болбатақ, Это норма. Ага, мен жөйдік спокойна ғырттақпына оғы бар, ме ол барды берілілер тен болықтақ. Онна тәрәм барамын, әме мен туық бар күспен барадын ұран тұрамын, бұ оғы бұн кейін ұран тахарықтақпын ден тахар болықтақ. Ошағына өзі кене беремет. Итинник, ага, итинник жайылар ка. Онта жуғас чонар қайда сығынақтары? Сығынақтары? Аға болар кейі ол бұра? Аға, аға болар кейі или жуғас жының елері ағалары, кене қаме, аға, наға бебей дәбекке, Ага, бу это винди, бу айлгаттан кине он норма корду. Норма, ага, айлгаттан берилен бу жақтар түрюх, ол нуқтақ, түрюхтау хуқтақ, ону курду күрюхтақтар, наха, ола бебей дәвекке, хин в меру. Конечно, куханы орын дене пеп болам, деп отты, де, онна, ага, стресс барга, хайдар акеге устойчив хоғыз болон надо дин. Ано, ол стресс тұхнан метекпен бағарабын, ага, наха, альбек, білеген, Юрах пяхота парди, школа беременна, школа будущей матери, индин. Это лерга хартана, кенеха учуя информацию на хепта, информацию на берелер. Он на акушер гинеколог таргар, акушер эдеттен хуртаран, эдеттен хиджаннар, кенеха кенерге баратан вопросларын береннер. Ага, кылват баллағана, психолог тарга дааны бараннар, деген көме ылықтарын хепта. Он деген умнуғақ тақтыр. Кенер соғытақ бұл батақтыр. Білген специалистер балылар. Білген специалистер балылар. Кенеге құттамаққа ата, қаяған дағыны бұл туханнақ жөннұрттан, білер жөннұрттан бірін информациялық қанады. Күнді күрәтшілер бет, төліпеннері көрергіт болу, көйқа қаранғыдығар, республикадағы психоневрология диспансерін төліпеннерін, онына жек әрген, онына ұтчат социально-психологическа көметін бір келім төліпенні ме ағыз-ағыз сөз, сөз, 35 биохондені көрегіт. Сөп, салғы бар бұд. Энтон ете ұйылға ұлық чөпчі кәлілерігер кейдіққа де тревожный расстройство дентін ұчалы бар де.
Иди хайдах болари. Ту, которая он хитим няй. Ага, тревога ден была она. Тон хандык бары кихи крадагаттан бу хаваддагаттан бу ха. Бетер уверенный хок была она. Иди каян даганы иди хер келехен хер. Тревожный ден. Ага. Ольхин была она, оно тревожный был бату хуттан кихиха. Били надо. То, ага, били не, кантам баралык, билигин информациялар быт, телефоннан, интернетынан, телевидениенан, туханнағы жанұрттон, ага, кихе онтан информацияны ылан, бейяғар, хиджер, ага, хүдан қалбат, бапростаргар, эпеттері болаққана, уверенный болаған. Уверенный кихеға тревога ден кейбет. Кидана даны, другам байты бәті манна өйгер бартын сахалан, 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 контролынан эпеттерін болар. И очауына бітер уже дальше уже ойлықты. Ота сұрақ тұрғын көтірі хетім, нәк төте қылыбыра? Сұрағы мәлтақ кейі тревожный болар ден? Болар, потому что дұрубиян мәлтақ болағана, білден тұрар онық тревожный болай жаған. Ага, білген қайдақ тұқ болабын, ибаран емен білген дәбірене лақчынныр. Ол бірайды рады бар бақа адаллақына. Бәйлерін әмтерін күнайыз бәт келет, терапевкайын хыжы баққалар, дәбіренелерін кәмейді хыжы батықтарына. Мәні білбеттер, дәбіренелерін білбеттер түхә бол бұтын бүгінде. Біразқа бұранда кезгі дәбірене лақпын әбітту, хүрақпар жай бұтту, жай батақту деген. Әмтерім әптіақтыр дүхіпі қоқтауды білбет бұллағына, іспет бұллағына, білден тұрар хүрақа. Хүрәгер нагрузкаланан уже тревога болла даны, тревога оны хүрәктен чөп чығасы жылдар. Потому что тревожностен болла даны, кеге уже ханата, оната, барата ұхыллар, хүрәге көзге тәбелән барар, мүчелті сердцебиене ден, өте пульсының күрдіктеріне ола бепілдігірес болуға, тіретен қоруттан бараллар, елелері сегірем барар, ден күрдік аға, оны, әтіне хүрәг ағарда сүрәгінттен әрәден болмадақ. Білден тұрар, әті барда нагрузка оңыра хүрәккар. Бірақ өлеттіген. Аха, әтінде өште неврологическа өттіні неме бар болыр. Сөп күнді көрәтшілер бет, білген күнгас тақты бұлға барық бұт, ол кәнеттен хаятады салғық бұт, әхеге WhatsApp номер бетігер сұрия олырын қаларынан әппеттек бет. Тойгун турук өтө күн болуктун күндү көрөтчүлөр бет. Эги бери дарубияны лактаарыта үлетин салгыр. Бүгүн биги бырастар сүбөлөрдө эмне үй болорун курдук берибит боло турар уюлга турууга. Бу туктар хетимнеги того уюлга кехилдери кандык түгөнгө бырастыргы тиербит нааданы бу тунан биги бүгүн кепстелер бут. Әйеттен айтылар кереллер WhatsApp номер бітігер. Ол күрдік бір көрәтші бөт әйтар, дарауыларың. Лұстарға психологтар денер балылар дой ебіт. Дәй бойытығы бігеққа құрыйдуға Виталий Александрович Долгунов, республикетеғы наркология диспансергар медицина психолога болар. Өте күннен, Виталий Александрович. Өте күннен. Дәй әге бұл мома рақ құтығытар ұлысқа баран кәлбекетін Истен білебет, бұл тоқ сылақ сұрықтақ сұры болла, оны тоқ сайынан қандық специалистерге бұл ұғық құты ұлыс ұлық тоқтыры наделілер әбеті бейіқа бағысы сұрдадыр. Бейі өз болын бір айды өппіт. Главный бір асыл бұй ачыты Папова Нюргияна Петровна. Халалталақ деп күлдік, оны Корякина Ольга Анатольевна. Бейі бар бұт программа бұтатығына профилактика правонарушение денег бар бұппыт, селевой программанан. Онна беге, онна барамы 5 күн болу бұт, 5 күн егер сөз кейхі көме оңырту бұт, психологическай, онна хорықтырға лекция күрдігі бұппыт, олығын ахва бұт, ары кенгәді, ол күнін бара хорықтырға бұна қатчықтырдағы де. Тоғы дейді қына мұмы районығыр, COVID-19 өсі үйрі табаратурар, олығын бігігі осколалары деп баты бітті. Оскола оғыларын, олығын құмы еқейін бұны осколалары мен ұныттені біттері бігігі. Бігігі, оның мақтаны еті бітті, главный бірасқа, мома, районын главный бірағығыр Яков Романовичқа, кені бігігі бұны месті берін, бігігімі кенелерге лекция ағам мұт, үші үйді көлелі әңкілді бітек қанады. Онда маңық ұлан көрдік қына кенелер наркологическа ұчыққа ұтып бір кейті тұрар әбет. Онда ұтып бір кейттен
икитерпитиб культук, оларбане все учуакатураллар бит социальный курюлю, она оглор неми курюге, ус оглахтар не совершенно летний, оларгами тельтера ол кумилюхер социальный кумилю бирет тельтера ими барам кепсепит. Он кихиха улехитергами бебит по на рекомендациялар потом бирпит. Он бихиха по на консультации работал. Он тон лекция гайра хидживака консультация ими комитин уллар угустяннор. Он то улата улстарга тюхелуска медицина психолог тарваллари. Он тон бихиги статистер бит мониторинг на компьютере, он тухпар республика районга, тюетере районга, клинический психолог тер баллар, оларе рекомендуюнен, он тан атнулустар, барывана справкага, оружие справка тегар, баркурака кюхеллен келеллер. Тогда так на клинический психолог, билинге укахнам бана бихигитине эпитере, бихи унгабитун, бихиги заключение биеревит, холобра саннан тутар жоннорго биге кинилер пустареттан сату тухта жоннору онто буланылык тактен биге задачебит онно ки дактерне конечно биле хорохтар бана кыджаллар баллайды онто мана сааларын кими хадагны бербеккелер продленияны барых тактер очо хорохтар гобана легка деменция егин ден этиктер бандык булаттыбыт. Он таба хорок эдер чаттар колубра заключениены барарга колубра кинегени иин ахпа боллыктарына биеги методикалар бутын эме аа хуоктырын шеп. Тоға дейті қана мандык бұ бир ий болла уже мартыйтан кирбите эти указ онтон мандык хабағала мандык көрдөккөне Хевеский хоюз были образование тантура бичоннор, олох еще и дикахлдар. Биги, биги методикалар бутын, он там букенникинен, эдер оголор, колобра, терапитер, хайген, бирби поллахтар, некинилер, де хорох заданилар, хатан тулур мухтар, все. Того детактер не билигни терапитер, хайдактар, иденди, бартан истан, бартан сиен, браннер, были проблемы, дарн кинилер, онулар, гар, бартан бхарам, браннер, киньяха, унам, бириллер. Олохин онуктар гэмье мухуллару күйдюхтар, эдер чаттар. Он то биги тух под бигена отдельно биги услуга вытолюнер, кине сына то икки тыгинче икки михах биген солковай. Биги хабана автодорожная 38, биги психиатрга бана психиатр дарга психолог дарга биги мекомилюхе бит. Олахин бана биги автодорожная 38, тет психолог улели. Гунай. Он там, конечно, парта психологическое обследование на барарга, казбиди, кихиха, час курдук барар. Олахин бана телефон нарбаллар, он губон нугут, хурттарагат, он на чахна келеха надо. Того дейте, олы не тегер, хорохчон нарбана, хадания на хаданас патахтарна часто норт колорухтарын сөп. Он там бана сорок жоннорга заключение идем бердак бетне эбии обследование дейтахтарна ол кихеме иккистен келен час курт колор. Ол хим бана конечно иркаттар бей көстебит ол кына мәлін кыхылкалаак жоннор бутун хурулук жоннору бартын бир күнгеди онтон түө часка дээри үлелийбит окой жоннор калбык боллактарына олоромут үлелиатыбытбаралары онтон ти эркихи жактар уюлгатыгар кехиллии туох уратлардагый уратлардаг до ону бу үксүн кайдах болор ихлыбыра онтон жактардагына эйгеде ону эркихи эйгеде атанатыттар буллади холобра бана эркихи марстан төрөп тир боллактарына жактар венераттан де эти планеталар эме бээбээлерге майкыныспаттарде ол курдук болор кине даганы эйгеде тогу бана жоннор аңаартырын көрдүүлдери
и холобурайди баритен митебите була мен холбани хети булади. Ангар бутун көрдүйда та бугини кетер мен көрдүм үчүгө да холбаху кадетти. Онлук болбата кихи бана эйгеде атым болан канны кере бирийме ахыгым нады булади. Того ыл жоннор өрбагай бейлерин көссүһөм баран холбаулар экенди. Кинеле характер даратын. Кинилер бана итилли бит джекер генератынди, кини тулалы хиджар эйкелер эмиятын. Олыхин оны бұл суарғы, бейінгі хиген бұларғы эмия, олы күсті әғулен ады. Бана төріппіттерге айтия қынады ди, оғылор, онда имники кемінері хатанарыгар, кинилер улақын суылталақтыр. Кепсетерге үйретектерін ады. Білігін бана ғаджет үйетігер оғылар хатан кепсеппеттер. Бігейгі кәлләқтеріні хорғы оғылар бәйлерін фамилияларығар икі ашып күні түйерілдер. Қолы бұрады. Аны бұй дистанционный образование дейін әме әлбек хақырлары дағартыр. Олығын бана оғылар төріппеттер ғанды туғайына тек бұрнады, кенеге ағарға үйретек қанады оғы. Тогдетаға кенегенден төхіне үлбеға ағаған өтшонның тулатылы әйкені білені. Үйін санан сағылына? Аға, оны кенгәйін ер. Кенеге кенгәдер бұлады. Қолы бұра ән бір ұлыса қолыр оғын, бір квартал қолыр оғын. Онда кенегені ағдаққына ән аңды үйдіңі бартын кері еққын. Ұлыс жүгі сөйіп олар. Онда жа сағыры бірәдігінен ұйлығы Чугас чона бул састав жону көрөр жонго тух себелер берет дейди. Аха, эдне бу эрки вона жактар эйгелерден эмеян немесе гынна. Эрки бе Марстан деви курдук буллакына, а ол кыл планета, а булар талар, булар каттан буга булар талар ден улата серилен бул жан ден курдук болар. Аха, но хемир бултан алтан, а кемере итехта гатыхта холата. Итиллер хаталлар кебиттен алата жактар бит болот. Аха, жактар боллагына мени итиллен ханалары дем болбата, кени боллагына жетин көрүктөк, муну оголорун итен тахарынтын кеңроктак боллады алатын рыкта. Аха, интен хевестен боллагына сахри бириметер итинтен улахан ороллар. Кыржар кеге эркеге. Кыржарын сагана пенсияга барыр. Пенсияға барда дағаны кіне үлеті хоқ болыр. Пенсияға барырдылы кіне ға бұ гарантированна қапнас келет рөлелі. Че, допустим, бандығыра, қандығыра сумманылар, күн ай үлелі барар, күн ай кіне уверенны бәйтігер, кіне күн ай жарықтақ, бұла тала бардым, жаман екте әрбінден болыр. Онтан, тұста бір еметі кәлі пенсияға бар бұдың кәнеттен, ол кіне үлелі қапнаға не соответствует тебе лиген пенсия бит. Кечан халар. Кечан халар онда жау олорор. Вот та же жейлөте норун хепте ахиген. Тюксите тинник болар. Но, конечно, тэхэ кыг бардан кинер үлели хатылар, болат ала хатылар. Но, онкаларын уже бәйдере көрден булан, сүрен көтен үле көрден булан уже бәйдере үлеләннер. Тэхэ ылбуттарын оланнар, желегер ағаланнар, жадальши бұлбұт-талбыт күрдік болалар. Онда тинник бұлбұт-талбыт, жоңын еппет, курдук тухату хоқ курдук болбуп боллаккына уже ханан анан түхер эбитин боллагана сахыры бириметигер и ис оргамыт барта тон ис химия тим болар болла дебит да эме олар ер кандара тугунары тийбет кандара элбир ама улханга кехи урара диен болана гормональный олар ии такса ол тухуттан боллагана кини половой өттүнөн олорор туга эме кычир эрективный функцията. Кене білген уже оңыран тағарба, тоғы айын оңырба болар, дем болар болай деп өтті. Онтан нұртты кеме кене қамайыр көруту ер. Ол бұхыдығар болағына, бұхыдығар кене бұ жаман жердік ұрқым құрдық көрбәппін, епәппін, бұл баппын, талбаппын дедеме ханағата түйер. Кене диванға болшы хытар болар үксетін. Диванға кей хыттаданы уже ихе олатар, ойар дем болар. Ойда Ихеулатта дағаны кыммат, хорыммат болан қалар. И ол параллельно білден тұрар еме тұмырдар бұт еме олар ей барар болады де тұмырдар бұтығар. Кырылдар. Кырылдар, да біле не бұт еген дәлбі қамудың қойынларан. Хендік бұлана ханабыт, онабыт дағаны еме
толкую дур, бут таны, бут арар, память, бут мультур, внимание, бут эме, мультур, намтыр. Утияр бут эме сезон на хадеме кудугулар яр, кунюс утия хатар бола бут диван мутыгар, он тон тюйм бола на джевожа туаре, хамсан на хатгар кудуг бола бут. Хединдик жития эрки хатинни кулар илар бардылар, он тон Хамы тюге артием была на барыдем был батах. Ага, эти ник жарыга хок кихи, туха уханны кахылва полан калбыт кихи, хорогар бейтін раханны жаннар дем болалар, ондықтыр ме балалар ме. Кенер или травмалақ болуқтарын хептек, кенер она аргылы рин болуқтарына эти барда жаян слабау ме дем болар. Ага, олақ сақалай тақына түйхеяхін дед. Түйхеяхін. Бары түйхея біттен бол батақ. Кемері бейхонгар, даже кемері бейхонын нене түйхеяхін хепті. Кемері олық, тоғуғынғар дылы олық бұқығынары әттен, үнкілен, ұллан, тойын, хұру-хұруян, олық тілігірі хүджар болын хепті ақыгын. Бары түйхея біттен бол батақ. Но түйхеяхін ден бар. Бұ сақаларға әті олығын Причинелер болуқтарын хептек, но кене уже әме төрәппет, әме ол гармональна етуға әме олар ер, фона олар ер, әме туғата хуққа бардым ден, әме уже күрджан қаян еген дебі күрді кеген, кене оғыларын еген да береді, сенлерін еген бербеттер, әрімметтер, оны маны гынара дағаны кене на тұқы матын болуғыттан еген болын септек, әме олар ер барда дағаны, жақтар оларынан кебесе дағаны бітті өт әме. Әме ол депрессия бітті болын хептек, қоған ханаларды кейдәлілер болу. Қондық жүрме әйтті батыға хүджір ғырылар бұд, кипертония бұд, сүрақ бұр ғыры бұд барыта жаян, қаян, сосудтар бұдты мұддар бұд кеттенне дегенде бұд күрді кеген. Барыта әме память мүлтір, внимание мүлтір. Самы үшуге профилактика бұдынан тұғы? Любой жарык. Әркеге ұханара еген білеген туық барды бар дейбіт. Мағанға кеддік қана пластилинтан, қаскаттан хағылан, скульптура оңырғын хептіяқ барды білем. Конечно, қатшыға атлағы қанады болу, но ол бұрғар тағыстың әрі даған, тағаджа тағыстың әрі, үйінен тұрар мастар, оқты бұт, ұлы бұт мастар, лабалар, кеге туғынан барынан ұлан білеген, оны маны батын оғыстың хептіяқ, онына әсе омық специалистар әген хөбәлелерінен, особенно білім бұл ковид ең кәдеттен ден, алмазның мозаика, мелка мандық точынай ден. Мелка моторика та кегірелекті. Бәғат тағаны мандық кәтәң көрдік көтіне, өйлерін тұқары еген істәмет жұннар, ғоруының тіспет, бұшып қалабы жұннар, олар ұғындық жылыр, ұғындық түйбеттір. Онтан тұқта жарыға хоғы бардың бәлемет лаға жевіттар, мен күрдіқ біне. Бияқа ба кәлен күрдірінілері, нейін тұғыт күрдіқ біне, ондық болар әбіті. Әрді пенсия бұл бұрыме бар бұттар, онна жәдегер ондық олар бұттар жарыға хоғы ең дейін күрдіға. Олар ұжы түргенлік ғылан қалалар. Әдеті үгіспіне мабыт қамсық жаңа бұл кәніне қолбыр ойылға меулар елар болалар дейділер. Әхі бірастыр кәтен көрігітінен бұл түгетері, қанлық түгенлерге біраз кәт ербітін адыны сөбелетен амалтан дейін. Наға ғырыған біремені асты бітті, жегінен тұн ағын әрәбіт, үшті дағаны болары тұрден құттулылар еме бұтты, дейбілген олық бәйбіт, индік бітер өверін аспет соқты бұтты. Ковид 19-ден ғырған ғыры, инфекционы, ғыстығанна ғыры ден болу, өліген бары қаспадағаны ұжы ғыры дұбы пығыла. Хамай құға жайығыта ден боланы кенене біле тыңанан керір. Тыңанан кетті дағаны олата беға кислород бұдаға ерден, гипоксия ден болыр. Оны күтті беге тымырдар бұт, хемі төбәбіту ерді еллер. Төбәбітін бұлағына шөйдік үйлеттер, шөйдік ағаттар, кислородынан еген самшайдан еқтақтар, оны тейбет бейі кислород бұ деген тейбет. Олхен бұған ға әлбәқ әте пасковидна энцефалопатия ден тұр оралар. Қанына бейтіне қасын зонаға да ғырытты бұд, пасковидна дығырықтарға ме ғырытты бұд, бұран консультациялығы бұд, оны тоқтадын әдер қ Ондан әрәне бұд
что это временное явление. Временно, он там локанитен был на агаде. Он и усилил, но у тербутку хам был дилер, а он на слабый был халлабый дилер. И дальше это лет не было на память путмельтюр, внимание путмельтюр, а он на тревога вискюр. Он там халтан настояние путмельтюр дилер. Сеп, махтанабыт. Күнді күрәчілер біт, білген күлгас тоқты ұлғары біт, ол кәнтен қаятарды салғық біт. Бегенден бірге болым. Әйге, Дарубиан Аллақта ғарыта өлетен салғыр. Өрі боларын құрдық, сұмия сұрақтыры суық күнар, бір-бір келеммет ехтенерелердің. Дойдығыл бір бұтылыстыватын abysnaim.rf-тен сайтыттан Дарубия қырсты бұлғар сұғыннақ ехтенерейін ғырабыд. Александр Иванович Евдокимов атынан Москва-тағы Медико-стоматологический университет ректора, академик Олег Янушевич ехтенерейтін бұл сайт мұсустар 10 күніттен сүрер. Стоматология көміті сударыстыванной балығаларға Дарубия қарыстывалы министерствете сүрінүр олығырбуд тарыптарынан оңғылылар. Эбетер мандық көмі сұрық чағын әбіхәтіней медицина страховқыта толуяр. Онтон чағынай клиникаларға сыына 10-15 бірғын үрдік болын сөпдер. Стоматолог бұрасқа сылғай кете сылжар, тез әмтетейте әмтені сыыналақ көріңер кешсер болан әрдеттен қарыстыр көджіхе олғадын санатар. Стоматология тазда үйтілаттан керер үгіз материалары туғанар сала болар. Білінгіте ағығын бұрығына оңырын тағарар материалары тексерер тәрілтелер үлелері онынан қалбытын, өсі тоғын ұсылаттан импорта замешене жән чәрчетінен тейске, сірейге сыңаққа үрдік технологиялақ операцияларын ғырор лазердақ роботизированный комплекстары бұсыл бүтірдері Москваға онына Казаныңа оңырын тағарықтақтырын етіндерер. Стоматология тұттылар, үгіз материалылар намно дейдіпуд хегер әме оңғылаларын бәлейдер. Салғы барабыд. Жабу ойылға тұрғын сағылырға, әтсін, әттіттен қандық немалар балылары, қамнаны, тыны, цигуын жарықтара ойылға тұрғар қайдақ жайылары. Бейеққа сөбәлдер, Сахар Республикетінің төлеқ тренері Аркадий Тихонович Прокопьев. Күнді күрәчіне бітігеге аспыт береге Аркадий Тихоновичқа ұлыс әлбәқ мақтал тұлларын ғуреніп бүккіт. Оны өсекені кәлден бағалысты береге деген көрдес бүккіт. Оны чөттамыт бүгін кендіме ұңырды бұд. Өте күннен, Аркадий Тихонович. Өте күннен. Бастан мен ойылға тұруға, әбетер естұрук, үйәтілі біттерге әбен берекін бары. Білден тұра қанның бағырар ке, құтыптан сағылан, күджағыз кейтегер тие, күн ұстата, үй ұстата, сыл ұстата, сағын тұқыры, ұрас жайылыры, тағыттан жайылыры көрсір. Оны білден тұран кене өйе ғанаты, оны ғылай тұруға реакциялыр болады. Қаннары үйері болу, қаннары құмайы болу, қаннары күйері болу. Бұл барты эмоция. Бұл эмоция болғаны кейі іс органлары ғар, оны офсайт тұрғар жайар. Қолғыра нағар күйері ғаджы бөрге жайар. Бұл цүгін өрәға тәріне. Кейіна бағы көрі сүрекқа жайар. Құттаны бөрге жайар. Наға енекетін тұқ күйден долғыр талға жайар. Білден тұрын ол бір сұрытағы эмоция бұтақ маңның сағаланы бәқті оқымын үлі бұтандық кейі организмыңар жайыр болады. Аны үйіс тұрып, кейі эмоцията, кейі тас тұрғар, ол бетер бұтшыңнарығар, өпсай тұрғар әме жайыр. Олғыра кейі көрдің ағылдан бұтшыңнары күйран қағылыр. Қан энергия мөлттүйір, жүрағаты бейті түргетір. Онтан болағына апатия кердіғына, ханаты түстіғына наоборот барта бұтарыр. Оны кейі бәйтін, бәйті үйіна ханатынан жарғынан оны салайын, регуляциялын. Сүрінден берінсеп болды. Аны болағына үшөлдік жайыр, оны қуанық жайыр туақтар методтарыме бағдылар. Тоқы ғырады иструкка, қолыра томе проблематтан кейі санан, баран аргистаны, табақтарттағына, әлі наркотиктары туғаннағына бұл білден тұрған кенеқа қоғанның жайыр болады.
Он там баран концерт гаэрэттэн, еще дюнэ кэта баран кэпсэттэн, театр гаэрэттэн, манаханаты кэгэллэр, кэтэгэллэр. Он проблематын ахардынэнсэп. Отон урод этэрэ барди. Утро вечером удрине ди. Угра кэгэ утуянылла, асады турбутал кэгэ. Эцин, эйсана, онайлга. Эцин, эйсана, тыны. Онтон болла ана тынынан қайдақ ахарына қайхой бұтыруғу регуляциялы қасабидир болақына. Олара күрбіт кияға бұтан тынына да. Дереңнек тына, негенен тына, ол күтуяр, ос күяр. Даже үгілген ол оқсары тұрар кеге дереңнек тына ана ол афектна стайнатын ахарден сөп. Он у кине бейте дюн надо было, которым им манек турка манек кнех понаде. Он тон санате ту испит, синете хуаке, тетеритун кюшке тинан кюшка камстанан кине тургун кеннуринет. Ханер гирин турге тен бир уллади. Он то бүгүн кадрио. Баласта кадрио кайин, карачилар дигер. Мен эмне кеттим? Орсайнан кеге бетин тургун салайергар иргулюри дургар кине бетин болгом тотун бетгер итеннат бехи тас үттүн көрөх дебит кулгар каракптынан уна кугакптынан тас үттүн эмес тех дебит онтутун төттөрөр китен бебитигер салайынан бебит турупутун көрө уна салай үйрөнү. Оно бастану тут и не тан халуян, а спут сырье, когда битым курдук, испытинан тына верене кынады, ол курдук, иенан тына икке раздан видноста. Бастыкыта борстой иенан тына ден, ол курдук иенан тына арбытыгар бе испытинга ангата бит, мячи гүлдер ар курдук, онтон халгымытын да хара бытыгар буланы испытинна ихиджалы бит. Кенгетті бит, ихиджалы бит. Кенгетті бит, ихиджалы бит. Бо манек тине дејта била на мастан туран бо ис органаргуно на тјуен арар манна фасија бар дијафрагма дје, оне испитен каде тапна бо дијафрагма би талора дики тјуен бирер, очата нга би талора тајлам бирер, а угнкир манна давление арагиор тјуенера, он тон била на екинен испытание ларбитер было, бу фасе бит уйе таксим бирер. Вот чё бу хамсан, из хамсанын тумигер ане из орган ларбит массаж тналдар. Из кабилден туран халгин кинбет буллади. Бу манна вакуум, септак давление лах. О иня кане ихин кенгириер, онна ихде кириер, бу из орган ларбин бирбин бартин куттак бартин массаж тналдар. Онан бу тини солтататын нек, он тон бытан тыны оқылғыра кейіні осқытар деті бітті. Оны қамсаныны күтті жөрелен, бытан тынының ордықы кейі осқыяр, қол күті өрт түйер. Қайдақ бұлары бытан тыны деген көрдірік қара? Бытан тыны деген, өтеті көрдір бөпі күрді испетінен тыны біт, әғірен ұлы біт, испетін кәңетті біт, оны халғым бітін тағар біті испетін ұлы біт. Маңна болана қамсаныны әптек бітіне қолғыра илі бітін көтағар бітер испетін кәңетті біт. Әғар еді біт салғыны, ғаны бұтығырдыл көтіған барады. Онтон, халғымытын тағыра бұтығар күрті құлғырын барын елебетін, алары түйәрі бұт еспетін әйді алды бұт. Жәрі оңырын көрі өнәрі.
Ягари девет. Он тоже гомит интернет. Мана ты не видим бытардабит. Он на камсане вид ты не видим, который тень болер. Он на. Холора бо или вин котю я подделе аргия ухатан тинным. Он тон или вин твоя бер. Алгам интернет. Он тон кенгета мит или видим я он на вид. Он на кедериан. Или видим кен утилизаты вид. Бо или кету видим видим ну умер татту вид. Он тон алгам утен тахара биту тонкое вид. Или видим аллах тюрд. Untuk atak put tembakan hari ini kita akan bertemu juga dengan tuh barang ini dapat mungkin nak bertembakan orang terdemut. Anak halgan agar ia dapat bukti itu kita akan bertemu juga dengan halgan mungkin agar ia dapat. Jadi untuk untuk kami bertahan. Kamisan halgan mungkin tahar. Angkat das buah kamisan itu najai kini musim cep. Физически это не кордока, она бытантыны сюрреалистыны мне бытардар, кине которые хабура сюрреалисты у нас дыхательная система связь тактар, он у тахана нервная система ведь мне бытари варер, мне канан кие воскую манек туруаркирер, улем была на хабура долгой бот, кирбот кие тине хамсанан بتانه خمسانان بتانه کنن بیاین چلوگر تیهرینس. اون تون ترگنیک انرژیت مونیوناره وای بدکیه ابتر هناته تویش بکیه ولانه اتانه کنن شپ خورا ولیگن تتریت کنن بود سالگن اگریار بیتیار اسپتی نیه جالا بود. اون تون سالگن متن تاهر بیتر نورت تاندیک تاهر کنگه تایی اسپتی. اونو ترگنی اونگر بود خورا بو ایلیوینان لامن کینه مالر اتونه ایلیوین باتاتم. Онна мунна унан тинава. Емиске вдохом арба испинавла. Выдохом арба арба ливин кюшка баттан торава. Халгам тахар арба испинка гатамин бы ливин тахандикен. Вата вдох, выдох, вдох, выдох, вдох. Ана манит улак тургене урок нада халура кюшка тинар. Аннек یوبتاد تو تا بیه نه اونقدر دکنه خلوره که هی تروگا لوریتی هر دونوها تقصیر آن این نیو اونقدر مبرن افدوه اونقدر مبرن اسپیتین که انجام دید آن توتوری نور وانا اسپیتین من نوشتن امی تو نسپیتین کاری اسپیتین دوخ ویدخ با جوسکت صعود دین کرمیتن ولی صعود امی ارستر دخ Я бы тогда была антиоспина, на горе на ламбаре антиоспина, с ног тут. Очона хана мергира кюхрер, очона хилай бита, я бы тогда им ханам бита арбита, а хан ки ари туах турка кирер, эстимнях турка кирер. Он то не так, хамсаны бутыр тидака ари گرکان و نه بیتوهلا کانسنت کردیم یک بار ابد. کردیم. خب اورا اینویت منک اینویتیر تو دان تربو دت اسپتنا نیه. حالا گمتن یه غریب بیتیر اینویتن اس منک ویا اسپتر لبید. افدوخ. اون تا حالا گمتن تا هر بیتیر تونکه میبرم با ماستا پارالیل نه تونکه بید. اون تا حالا گن یه غریب بیتیر اینویتن نیرون نود. اون تون حالا گمتن تا هر بیتیر تونکه دید. اون تون امی Halgan yang hari ini bertanya nak yuha tahara mungkin dari yang dibikinkan ni rasuat. Untun halgan mungkin tahara yang hari ini bertanya ini bikin ini erit. Mulut. Vdoh, vidah, vdoh, vidah, vdoh, vidah. Orang boleh mana ini kat tuh tunas, kini kat tuh tunas. Anak boleh mana guna mungkin. Цугунга болана туақтене үйтіпіл бар. Меридианнар ден. Олар болана еңір онына бұтчың бұғынан кейі қарар көстіпет, пұрават күрдік кейін ергеті сүрікәлер меридианнар. Олар болана ұнан бұл еңірі бұтчың күтті ұнаннар кенілер ағылан берілдір. Олары көні ұрысыла құрыс күйіске жүрерін күрдік еңерген күйіске ергер. Бұтшы گیست نیکی رفته. آنکه بالا جه.
Крачдар биттен эйти бата кирбит. Цигун жаргар сладжан кихи иструга чахча мет упсар. Бу жарыкка ис энергия курус ыр сыналары умуннарар. Оны холку дохую сыналар кирелдер. Астынан жапчан калаган дженеме бир крачча бит. Сэп. Все эти ларкиреллер, блин, врастар, будет там иметь себе этих петхаятов даны, аркайте их навичка махтана быт, ага, бал с теми стар, варганал руконцеп. Утюг кюннен ден сурер бир керечи, мин ковид кенне сыты ылбатағым үс үй болла, блин, кыра-кырлан эре ылабын. Бу көнен сөп до денейтар. Маны опсай тоқ сөбені врастар, бері қайдай. Это уйлганы которые хитим нехта, нервные системы которые хитим нехта, сыты билбет болаған. Вот он сыты билахынден одно из семи чувств, которые бұттыде, олхен болаңы хембер, нервные системы тұнан хембер хебәсті. Ага, бігі мәйебетігер болаңына, ынырык әлбәк 12 пар центральной нервной системы дем бар, ага, онна туханнақ точкалар дем күрдік балалар хеп, ама, ага, кейі төбөтін мәйетер қаннара сосудистай туре олары бар бұт болағаны, қалабыра именно олы түте хыты білбек кейін, істебеп болағын, көрбеп болағын дем болар, амтаны білбек кейін еден күрдік, ага, кейіні қалабыра онны күрдікра олары бар бұт болуын хеп, симптомы на деби курдук, ведь у кого работает ковид, трое работает гора, с этой были бельбеки, нам там бельбеки не было это. Ага, у лада ведь ковид потол коронавирус, он на жаре ведь не было. Ага, ага. Эти он доктор бы была на химбир временный дар, это на нас потом кандидат, он только та ага, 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 кини было на бельбе, это просто психологически день куда бы не надо, что это мен үтер бүтім, деп, ондыға мені ағықтақтен. Аға, оны бәдер көмі құрдық оттан ғыттары белән мұнық өреті әжернады болады. Қолыбыра, кем болады, туық сұтта қабетейден. Қолыбыра, ағықтың әптәң, дұхилар ғыттың әптәң. Ені күнен бәдер мұнна бұстынны күнен әптәң, шөлігер түйерер. Оны көрәшілер біті мейталлар, олы сәлбәғі еті кербет, те нұчылыта паническай атака денерде, ете қайдақ кирерин қайдақ білебітей, қолыбыра бағар кемер білбек қазір болын сөпті, оны қайдақ әмтенелері? Паническай атака. Үксін өте ковид 19 кентінің болды өттен құрелді. Ковид әпепі күрдік нервіне системіне сир, ковид 19, ол кәнеттен кеге беспокойнай болар. Беспокойнай болар, ұтыяр ұтығылар, оны мейте әпепі күрді тревога. Тревогада тәбіс тәңе қамсан келер, оны тревогада біле үрдүр, күрер, үрдүр, бәдер мәйдер болан қалар. Антон бүкеге аны беспокойыс болу, анты ұтыдан біле ұғылияр, ұқсыр. Де әпекі қатан тұғынларын көйен маңық ұлбат болуқтырын сөп, панический атаке. Де гормональный өтінеме болуын сөп, неврологический ме ұларен сөп, бүтегер именно көйен антықтарын көй батақтарына, әмтенен ас батағына, ол тревогаларында бүтегер бігегелер психиатрдарға. Оны бігеге мейте әмтом көмөтінен антықтарын біле ачатабыд, баттыбыд. Құрақтар ұжы поддержуашы терапия күлді қалдырын көбегелдер. Үксалттан, көйін тұматтан, беспокойыс болырттан, ұлары ғылырттан, білген аға савременный ғыры панически атакеде. Онтан бұл өнсеп. Тревогаларын аға үрдүр, ұтыбап болырттан, настырайлар ал жанар. Ұтыяр ұу нормата дән түхі болықтай олған кейхі. Оны қайдақ ұтыбат кейхі бұл Антон, эти натуральные нетелерные кроготтан, кижаски, ягодлы, атанатан, кихи утир, бремете деби курдук. Вот там, но оттан Аллаха холовра, агас час полун холовра, лан курдук. Вот там, ким яхара ол агас час ден нахал бак полун хепте, ким яхара ол ага ях тибет полун хепте. Ол анык ага яга ду, тибет ду, ол бута ду, или наха ахара утира ду, ол улахан ирыден бол батак уже. Кихи бәдін тұрғыттан тұтылықтақ, наха халай бі дейін кихи білен тұрар Аға ұтыяр қылайы бұп болла дағаны, астеніе болла дағаны ұжы ұтыяр. Аға, онтан хұрағар боллағаны кәді кәлілері ден боллағаны ұқылған қалар ден. Абычна олынныңға ұтыяр ұбыт қылғаты денер қалғаланандылар. Хасыңғыты рухтаннар бейт ұданы кәй бапыт, қоп бапыт, нар ұтыя әже бұт, нұла баран ұтыя бұтын бағара біттен болалар. Аркадий
итинне боллана то эти йога ветер цугун корунертен медитация лу юрине канаде ну техникалар билет оград цугунга опустошение ума ди твёрд тух та сана хуак бол болар кнен басхолуну кунаде кеги утуй бата ол именно твёртнир раз саналары эргитехдир то бир келер тикис келер он там басхолуну кнаде оно басхолунарга болана хуре бир тух камере Қайыгын, болқын тоған ұраған. Қолға түйінігі. Түйінігін ағаңын, түйінігін бұтарды. Өтшен ағады қынсы. Өтір түбір тоқты қоқына ұныққа техникалары жүрді. Опустошение ұма дейін. Ұнтым болғаны еті, ұтуюға болғаны, еме бұрыстой техникалар балылар. Түйінігі. Қолғыра ұдоққын қылғатам баран выдақ. Уатам берекін сөп. Төт шокка әғарен ұлын, онына алтта ағыз шокка бұтардан тағардан. Өтшоны болғаны углекислый газ әл бір мұнда тоққар. Мәйгер. Өтшоны ке түйен қал. Құтын медицина өңетінен қолы барабағына таблеткалар әрі ихи бол бата, қолы барабағына тоққа жақтыры сөп, электросон дені, бессонница болғаны. Өтшіне электромагнитный стимуляцияны немі ұтыер болуқтырды. Үзі 200 сеанс көндіттен, онда бігі қабағына психологтарға транскрания ден аппарат бар. Онда көті ұсавыршын, онда үші болын бербіт, ұрып бағына трансаир ден аппарат бар. Онда бағына бігі қа 3 сеанстан 5 сеанс көдері де қағып, 15 минуте. Өтшіне кеге ғылы бұт ұғыта, восстановить полох деп, кейба на ещё докуту ярпал, то коловра ба на оголар гаджеттер көрөлдөрди, онна ба на хасарда дейкенин бидде уту яллар, онто осколага барылдар кемнергер кейхатан торорпат, коловра оно восстановить на хамбагара балакана бихи услугалар бутеттан илыхтарын сеп, очана без сеанс кенеттен ого нормально уту ярпалар, кейхат огус ондеку уже уту ярпалар. Сеп. Олысшығай өте күннен, әдер ғаларға күгірсі әрбәқ болуғына әйеқі баран консультациялы ғықтарын сөп дойын әйтар бір кірәтші өте? Семейні терапия ден бар, психологтарға, оның сүйдеқтарын сөп, оның бағына әтігейден тоқтан ғағыланар әйде қағып. Мені бұрыс тойды ұлан күрдіқті, кенелер бағына үшейді кепсеппеттер. Кепсеті өйренме тақтар. Қанны көрі біременнен бұта бойманды туақтар проблемалар кепсетіне туақтан кепсеттер, тегіден кепсеттер. Қолы бұра бұғана хорық ұйыларға тұс-тұс бағылдар. Бейсерге оларына ағаттар. Телевизор көрін оларынлар ағылдар. Телефон көрін оларынлар ағылдар. Онда бана хақа жана ұрут бана бірге мұстан чай дейір болаған, оны кепсетер болаған аде. Бұл бана үрге дейір бірге олар оғын сөпте. Онда бана бігеттері, білігін бана гаджеттар, мәйдәйінлер, қолыбыра бана әнтөріп біттерін, әбетер, ән бірге ұлатыр жынырын ұйықына адалар оқ. Тоға деді қына мен бірді телефондан ұлабын, мен бірді бана интернеттен көрөбіт. Онда бағына бәйеті хоғытық сұйу деп көрдікте. Олығын бағына біліңі туыққа зависимастарға, интернет зависимасы емейден арылынна. Олшы интернет зависимаға барар болақытна, арғы оны наркотик зависимаған хоғық көрдік, әме оның сұй үлелер басығылдар. Сәп, бүді күннен әте цығуңға Аркадий Михайловичқа қайдақ сұрайтырары бағалысты әтенгері ден хориялар. Өтөй, редакциятан мен телефонмынылан ватсапқа ұрыяқтарын сөп, өтір болғана құрыққа проспект Ленина 43 дұрып адин кейет өркелін администратордан айтылайықтарын сөп. Сөп, мақтына бұд. Кейел ида таға төбеті өтөй бұт күрдік болар болғана, бұт оқтан болын сөп өйден айтар бір көрәтші бұд. Елі атақ өтөй бұт күрдік болар болғана. Аға, Кейеғі білден тұрар, күннағы оғығығыр
или та тахем бир кадере сиголор докна, сиготун докна, игин ники ми болон хепте, болон докна ахар тибете. Он то ники олла хаспакка, хатор хатор ти ники кирер болана уже невролог браскатиен надо. Он на тиен ки ники ты головного мозга, мрты барен надо, рентген черепа, окулист, глазной дно горен надо, эти бартын колбан илбен ки нер неврологические это не было. Дорога была ром, и те аппараты, те врага ханна срутан прием, га барах потенцевый. Одон холом романны килан курдох на поликлиникаларга уксугар физиотерапия ден бара болот. Бәлері прикрепескімі поликлиникалары ұйдықтарын сөп, онда бағына бейі үксігер бағына бейі бітігер келбет ұйрықтар біті ұңырар болақ бітті. Олығын бағына әді біз сонет сайын дейбден күлдіктарға бейі тұтта бітті. Бейіні наркологический тұқтар болады. Қайысқала. Қайысқала. Барларын бапылғат. Аға, бейігі. Сәп. Он то курта хыртыгар и те цугун тухалах до тыны не мата девти. Курта хырты. Усынан цугунга была на эти июле тигер медитации нуге. Ки из органарын катарыми улелен сөп. Ону техникалар баллар. Неканан ону курта катарыми улелек сөп. Потом она психологическая дағаны илан көрдіққу нәді. Ки хыгырар була на уйе дақар. Койдор, онтон выработка желчи убыстряется болади. А на бане кие ком ханыр боллагана, он только та наоборот ухе состой болдар болади. Олхем бане психосоматика ден бар болади. Эн эттиген колобра бане колобра этеллерди. Хронической ирилах боллагана, нарон хиджар боллагана, ияха психика лагар, эми оннук эттиктер ирилар, невростар, калехтерин сөпте. Он там бана эн, бана бейн айылхан тух боллагана, эми оннук төттері жайыған сөп. Сөп, мұртына бұд. Күнді күрәчілер бет, бүгін беге беребден сенгәрі көрбіп болғатына мақтына бұд. Келер береге ме әге сұруқтар күтін жоттамыд. Дірегіне темаға көпсі дияқ бет. Әтінге болым көрсе қадері.